Asomna yuhenbi yum yoraduna imung tamna prap thuna changlakli. Kaada fasang sinduna makutta pairiba posai sindu table da satlang sinduna phamungda upsinduna tuminna kapchari. Matawduda rimasu ipa pakhatna kaduda changlaktuna thongdu satlon sinduna machegi manakta tapna famtharaga. Je, kedawrage. Tamo yuhen thangnarakrabo. Mana kai harakeba. Unarakrabo se. Yuhenbi wadi ngangda asum kaptuna lady rimana amuk. Je, hayose, kedawrage haba. Yuhenbi kapladuna masidagi hena chopa ikaiba amuk hana theknaba pamdre. Ay tasina mai tire. Ay mai tire. Rima nungaitana. Je, mai thiba haibase. Ekhoi khuding makine. Mai thiba phangdana karamna mai pakane. Ngasi khangbidrabasu ningsingbidrabasu tamo yuhen chegi mangda soidana leblakiniye. Chegi dama tamo yuhena nongmadi soidana khanbirakiniye. Yuhen bina pumnamakta manglal oikrasana. Ay taibangda amuk hana lantheknaba pamdre. Ay pamdre. Rimana. Je, amuktang mai thibada tung hana chelaga karamna mai pakpa ngamgane. Afaba thaba amabu mina kari haina khini khalabadi karamna pangthokane. Je, maitei nupidi akhang kanbini haibadai. Pumnamak matamana soidna purakane. Matamdugi asada chena chokthokna hingadabane. Je, matamda ngayo. Chegi aningbada soidna thungane. Somdana inungan bina yuhen babu mayum tamna purakli. Inungan bina. Da yuhen chango. Akhoi yumga sa laktukui mandana yam hainadraba. Yuhen bana. Hadubudi nangsukoi ramanida. Inungan bi momon noklaga. Hadubudi. Ado daga igadi khara khenaidana. Ani du changlakpa ubida ibeni harauna. Ichala edana. Haima. Yuhen. Nangsi yaura iboire. Lao lao chango. Kemta koirunu. Sisune nangi nayungumbani. Yuhen bana. Haima. Asumna ahumdu punna changminarai. Ibeni mathaklomda ongkhatuna mapuroi babu kauri. Pari sutarduna machasingi manakta kumtharai. Ibeni na. Yengo. Mase kanano masakhangli bumoy baba. Pari na. Nangbu yuhen bana trane. Inungan bina. Mane baba. Kuiramani ne unakidaba. Bana uriba bu photo da khakta oirangani. Pari na. Hoine. Kaya di kuire. Ipa icha unaraktrise. Madam se khanghaudaba jani. Aina Mumbai da hek leiringaidadi nangsu amukta laktido. Aikhoi ni se mapa amadi icha sanadaba jani. Adubu handakti inthok yaithoknaba yadra male. Ipa icha nahaunana amuk thengnaredana. Inunganbi mapa pari da sat onsinduna. Ba yarase sungkoi thokdana le. Aina haibudu pirooma. Pari na. Kaino ne aina haibu haisna. Inunganbi na. Kaino ma kayamta haidraba. Adu phazana hayo na haikraga. Ibeni na. Moi basu khit kaubiranu kaidoge. Kok pithokra. Pari na. Haima adubu karino haibani ne. Mama nangba. Ibeni na. Ho nachanupi bu kari oirunege sel o sendo. Pari haipen noklaga. Ho khange. Ipa gyantare. Inunganbi mama da munna yengduna marau leiba michi amasat khasili. Ibeni machagi michi gi marol khangbanina yuhen bada amuk haira onsillaga tapna. Ibunga nasanse ngasi khakta tholakpasida kaino khara leiba chatpa oina koiba chatningba aduda chatminanaba mise leitraba mathante hek chatpasu amuk nungaite ado ibunga thabak pudi chilamba yai amukta chatminaruba yagadrane ibunga yuhen batapna ima aisu handakti thabak khara chinbanina atopada
Koithok langthokpagi matamse kaya phangjadaba aduna yagadaba mandre marak thatna parina amuk ngasimang natrasu ibungogi asangba matam amada adum yanaba chasanida chatminanaba mise leitadana sum haibanida ibungona ka hena chillabadi chatrabasu kaishu kaidida yu henbana adu oiragana hayengsha khara hangadaba mali changlendo oina adum thengnarase yam kuina budi kaithokpa yaroidaba isanna chatningi hairabanina chatpadabani ibenina hoi adumaina tawro aduna farani asumna mathangi numita yehenbi ikaiba pendaba kaya thadokuna rimaga loinana sanglen tamna amuk lakli ani de sanglakpa ubada nupi amana kana unabigadaba rimana jagoi ko oja khanbagi room sibu o adugi oiragadi ngihak ngai biro ama changkhibada ngai bane kisu koireda rima tapna hoi yani ngihak phambiram ko asli hairam laga nupi du chatkre ani dusu thariba chair duda tapna famthai mayok nana nupi kharasu punsinduna wari wadai sanari maya maraktagi amana as aiko isarbi mungsa seldi paibajani ko aduna bu lengkhatli mayam se khallodana tarai hekta tawba yaba thabak losibo hoine yamsu yamkre aiko isarna lengkhatli mayam se kanagi macha masudagi hauraga achobo phau loi sure adune amta masing paraga yengune NK Blind School Nawa Sanglel Nungsi Orphan Home NK Jewelry Factory Industry as khangde loi suramani amana amu atai lairi sargi loina bi aikhoi mayamgina madam oidori do mahaki marai bakti onthokna phakreda aidi aikhoi sargi matausa yamna kalak chengo kaina haisibo aikhoi sarsibu nupiga lera jalo ho adudi aisu khangdiye sum khalaga yengo leiramdo mandro matik chaba selpaiba likely su haiba gyan taba nupa haiba sitane nupi mayamna pamdari se khangna ba leitrasu leijage na mayam la amani bema as ai makna phanghautrasu inaw paga do oizaning khera inaw pise sinbirasira khangde ayam chaida hoibema kana aroye madugi matam henkhre maduda kokthada dui sarukne nacha sembada oina onsinbiro wakhan sagat piruranu acha ngihak le sabi onthokpasida yam hainadiye bitkat oiti aigidi adu ada khangde hantaki mapokta oidrabasu mathangi mapokta sargamba nupa ama phangjaradi yare masitane aina taibang mapuda numit khudingi nijarise asamna mayamna sanariba waridu ani dusu adumak tumina famduna daribani thangnaba mikupta nupi ama amuk laktuna changbi bayarani matamsu losilakadore yani ado aikhoi ani adum changjaba yagadra kaisu kaide adum changbiyo kemta tawgadaba nate chumna sum sakhangnaba khaktagini rimana hoi yamna ngaijari asli hairaga ani du punna changminari Yengbibasu chair aduda icham chamna adum phamlaga leiramni Yengbiba ubada rima harauna phatha bangam jahodana sat kokthokli thamo Yengbiba mataududa Yengbiba ingangakna ani duda yengduna le rima su gyan amuk taraktuna tapna sir amta changjarake Yengbiba ngakchana na hoi yani changbiro ani dusu ikoina tapna asum changsilai Yengbibi masadu ikaiba nungaitaba kayana wahai amata phauba ngangba ngamkhidre Yengbiba phamse rimana yarani sir Yengbiba adum phambiyo chair du lauraga amu sat phamthai Yengbibi mangak haiga khidre maru lukthaduna tumina famli Yengbiba ai hana khangbibro rimana khange sir khangdaba mibu leiram khidrane
Yohenbana. Oh, Tengdi Tengnakichuko. Rimana. Tengnadri. Aina Sarabu Kangzaba Kaktani. Yohenbana. Ado Yohenbi Haise Somo Birabo. Rimana. Natie. Aigi Isesini. Yohenbana. Oh, Akupa Wari Sanagataba Kisulatida. Chimnasum Sakangjaning the Natobani. Lakliba date 15 Monday numisida sanglel asigi anoba section haujaragani. Numisidagi hauna adum lakpiba yare. Ado Yohenbigi oinadi jagoi khaktagi oibanina sida sum leiraga matam mangnabani. Jagoigi preparation matamda adum lakpiba yagani. Somna ka hena masigi hiram sida khong thangjinba pamnagasu madugi khudongjabasu adum pijabani. Masidi somgi wakhanda leire. Asi hainyaringay da inungan bisu sasang silagtuna. Dayohen, loirabo. Yohen bana. Kaino. Yanga na laina nang der. Inungan bina. Is. Dayohen na ngarang lao haidudi. Mataw di da rima, machi da haipet nungay da na yengjaraga. Sir, ekoy sat payara ba na dra? Yohen ba tap na? Hoy, yari. Rima na. Adudi sir, ekoy mo chacharuki. Yohenbana. Pani. Yohenbi ga rima ga tapna hagwatuna kadudagi tholai. Yohenbi thongjin kanthoke tawbaga nungai taba mityengda hairap tung hanna yengduna mikup khara Yohenbada mityeng thamjai. Matawduda rima na tapna. Che, salase. Asi hainaraga ani du chatkre enongan bina. Da Yohen, ngasisu yaro hero. Yohenbana. Matam loidore, ngihak ngayo. Inungan bina. Piyalabani awayba. Ariyan bay lakcharami. Somdana anido get wang malan thorakli. Anido tholakpa ubada jina tung hanna chenduna marum amada sangsinduna satlotli. Yohenbisu haipet uhawi amuk layramdabududa akoybaduda kuyeng yengi. Adubu thengnadre. Rimana. Chair. Kaidaurage. Kana yengino. Yohenbina. Miyama ukiba. Kadam sakiba no kangaudre. Rimana. Kanano che. Side bu jiga kangna mi lebro. Mana boy ramnida. Chalasla. Yohenbi tapna. Mana banate. Aigi famdagi adumag lot ke khankre. Lot krasano. Aiga makoiga punbada haujikti makoigi isa soklani. Khudingmak loina lot krasano. Rimana. Che. Salaseba. Silambini, Miguraga Pasadeva, Lao. Asi Haraga Rimana, Yohenbibu Puduna Chetkre. Zena, Marumdu the Gipat Amutolakuna, Yohenbina Chetkibadu, Nungshina Yengjaraga, Tamoininda, Tapna Sonza Hori. Yohenbi, Nomitu Gitoloka, Elandi Lankitabaniko. Adubu, Pumnamakta, Aina Soibane. Aina Sexil Hogdabana, Nangi Punsibusu, Lekata Hale. Mayam gi yingsin pam ngangna fam ohile lalu ba idi nangi mangda thamoi sengna nangi marup amani haina lepa ngamdre masigi damakta nang aibu ngakpiu ko Yohenbe somdana Yohen bana thauraga inungan bina maningda tungli Yohen batapna inu pusise nungsidra Nang ayasuna kangnarakani, nungsinarakanni haibase, nang buthazabrane. Inungan bi momon noktuna. Nang nathazadrasu, khaludrabasu, aidi matam kayagi mamangdagi nang bukhanjarakpa, nungsijarakpanina, nongmadi soidana nang na aigidamak leebirakhini haibase. Aigi lengdraba asani. Adubu haujikti pumnamakta mangphaungnari. Imang magdada loina thokle. Dabu aigi oijirani khalubada ai haifam khangdana nungai ba phawe Yohenbana tangna phawriba dugum aisu haifam khangdaba harau nungai ba amadi adum phawe inungan bina pumnamakta dana ibu tasena nuksibibagine da Yohen aibu punsigi thadopiganu ko Yohenbana thadoloye nangdi aigine kanagisu oibe yar Nangi damak ay nilagkani. Inungan bina. Da,
Nungsi yam nungsiye. Asi haiduna inung yuhenbagi lengbanda tapna oina jananga thai. Khanghaude yuhenba hainadana ngakpoi pakhatpoi Thoibi garidu brek khangpha phai. Inung nganbi gyan khangta tai yuhenba inung nganbida ingangakna yengduna lei. Matawda inung ikaina makut khudombidu chiksinduna haifam tawfom khangda mamitu koyot otuna lei. Yuhenba ihai hainadana tapna yare garido phajana tong. Inung nganbi ikaina da yuhen chalase. Yuhen basu hoi mai haidana hainadabagi matawda garidu amuk thauba hawi. Inung nganbidi tawkiba magi mawongdu ningsingduna tamina momon nokjari. Mikuptuda phawramba ikaiba khudingmak amuk kaawkhiduna yuhenbagi maithongdubu haiphet chekthaduna lotna yengjari. Machinda tapna amuk soli. Da yuhen nangse phadi phajawajani. Nangonda kainamsu haidole. Adubu haikirai matam wali. Asi khanduna inung mapan thongda amuk momon thorakli. Matawdida yuhen bana gari tonggom thokdo adum fajna tongo. Numidangi matamni silki wari kana nungairi. Yuhen bigari magasu phamung machinduda family. Silki haipen noktuna. Dadi chak charabo. Surasna hoi chare nangdi charabo. Silki na chare kay mathen thongge. Surasna haktaba thongi aduga chare. Silki na is yangwai. Surasna adungai kone kainam hangi. Noi sinau sibu kayano ay gyan tadre. Silki na tarui nangdi ay nasuhana haikradudi. Nabi ngakta marini. Surasna o nabi ngakta oy banara khangdi masak loy faze. Yengba adum yaine. Silki na hoi bunga hokpa tabiranu ko yam paktre. Surasna is pulis chupai khongrau sabai. Nang loy ubirada. Silki na yare wathi sum tawle wari ngak sana basida. Surasna phagi tawnida. Nupi mayam deidi nani ihen hele fazaba. Silki na Hazarabadi Hazadam Nikainu. Surasna ha nang Pazedi Kana Haiba Kuthiduga Hagi Mitakata Nushabe Pazabewani Vema Nang Simina Dina Pazakana Kalunu. Silkina Ho Kangsi Bunga Jinbandana Ama Tamoyung Dana Ama Kanjari do Hot Strong Hon Ure. Surasna Uramani Silkina Ujarabado. Matawda yuhenbi kaduda leifam khangdre phuk hagotuna kadudagi mapantamna thokri. Mangon su thektuda tapna phamthaduna yuhenbi numidangi thas mahakpu mitpham hongdana yengjari. Khanghaude kadomdagino khangdana nungsiba surda punsigi mahawa chanaba isai ama arapa maphamdagi biktakna taboi tadaboi tapna yuhenbigi napatamna yerakli. Ningthouja mahausa Leebiribi nokli baramakon thok nana haksu lemjadabi itaw ubada nokli bara mani aidi ikai khangdabini mani aidi ikai khangdabini Yuhenbi mapan thongda haidokta thamoy nungda kapli tapna soli. Mane aidi thamoy waraktabi ikai khangdabini. Asi khanjaduna yuhenbi thamoy nungdagi phaurakpa ihunna maithong yawraktuna mitlu anidu mapi tapna sintharakli. Kana ukhini khana lona amuk tithokjari.